Déwa Ratu. Rasa malénan. Rasa béda. Yan kakantenan. Ring kawéntenan sahananing para nyama budaya. Yan raosang di pamekas driki. Ring pura Désa Puseh. Rikala nama yadnya sida mapupul. Tumbén penontoné ada. Biasané topéng sing ada sing nak ngrunguang. Paling abot bus kanggo nggak mangku kan. Déwa Ratu. Sahananing para semetoné makejang ayak cek. Nggih, neyang nganggo raris. Dumugi kaksi ring Sang Hyang Widi. Maka jalaran makejang ngrasayang. Sida paripurna, sida padulega, liak kakantenang tu. Apan ring Bali, tan lempas antuk wali, artin wali, kembali. Kija kembali, raga manusa kija kembali. Ring Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi. Sangkal saking yadnya ngidang raga. Menin karma wusana pasida ya ngaé tongos né melah. Bapan raga makejang lakar ajak ka tanah wayah. Sing malu kén sinuri. Ya. Mapan manusa ada lekad, hidup, mati, makejang ada di Bali. Ada né seger, ada né gelem, ada né ngemasin mati. Itulah siklus kehidupan. Mawit saking wali puniki prasida iraga nyihnayang sané kawastanin genah uling semasa idup iraga ngayah. Né makaciri, jalanang né madan niskama karma, mengharapkan tanpa hasil. Papan jana kang kadawa. Wakakin sahananing jana. Ora maksa keng Karawa. Wakananing Sang Parajana. Makejang para semetoné, lanang istri, ané alit, ané bajang, ané tua, makejang milu. Mapupul dados asiki kéto. Niki anggén galah rikalaning mayadnya. Sampunang raga sebet. Happy. Enjoy. Lega to. Kéto raga di Bali to. Mapan turis-turisé. Tamu-tamu mancanegara. Napi rereha yén sing ja adat, tradisi lan budaya. Mari kita kenalkan, né tradisi raga, né budaya raga. Tamu makejang rauh, maka cihna Bali dicintai. Sida sami rahayu, rah artiné getih. Ayu kinaraning lancar, yan suba makejang lancar peredaran darahé, sing ada né sebet, makejang séhat walafiat, mapan kesehatan pinaka dasar ring sajeroning raga mayadnya. Wéro. Napi malih titiang manyeraka ring jagat Timbul Sukawati. Nggih. Linggih Ida Betara Dalem Sukawati. Ida dana tekaning panjak, panjak subakti juga majeng ring Ida. Niki makakina liang titiang. Satmakayang parekan setata paek ring linggih Ida. Mapan makejang para patih, dana di mandru suba siaga. Né ngelah né adi, buka ketut, uling sambang sing ada nengok balané. Kéné beliné medabdabak, Tut. Tut. Kéné suba baci, Tut. Pang sing kasih panjalan. Gerak, gerak, gerak. Tut. Adi, adi, adi. Oleh. Jalan, dia berasa. Pang sing ulian penyu, rudet, wibawané gerak. Ayo, Nen. Nen, kayas, Dik. Wah. Nah, kéngkén ya weditu. Né bodi kok. Bangun adi, bangun adi, bangun adi. Aduh, aduh, aduh. Aduh, polos kéto, ci sing ngigel. Hah? Aduh, polos kéto, ci sing ngigel. Beli, ya. Ngigel. Bang sing makejang cara beli. Kéto. Oh, jeneng beli kalah, sing cang polos. Oh, yén uling jeneng beli kalah. Nah. Di polos. Polos. Mbok beli kan bodoh, pemerang-kamring cara pancing kan beli. Kulawandan kena. Sing deh musuh. Né madan kok mawibawa. Mawibawa. Calingké cai lah bok ci to. Hah? Lah bok ci. Ila ci. Oh, gitu. Tawang ila. Apa ada ila? Ilengar. Oh, ila, ilengar. To bahasa Bulelengé to. Oh, bahasa Bulelengé. Tumbén icang mai. Hah? Icang mai ke Gianyar to. Yén sing ci. Jani nggih cang okin cici né. Sing nggih. Jani di belakang acung, acung. Ampura, Cung. Adi jani cidut. Engkén magending, Jang? Magending, peserta baca gending. Kena jani kéné mapan cingin. Wah. Oh, mapan beli, sorry, beli. Wah. Beli malah umur 20. Kira jalan 21. 21. Oh. Ah, tapi semangat, beli. Tuh, cang sing bani, beli. Begitu. Biar hujan, biar petir, oh, Buleleng. Wih. Aja wong kaya. Cus. Apa ya tuh ada gelé-gelé? Hah? Jalan nang beli, mapan beli nyungsung Sang Hyang Sapsu. Dasaré dasaré ya maya, gitu. Magending ya jadi? Magending. Ulang lagi itu. Ya, ulang, mau bersuci, bin ulang. Oh, itu, kalau sini kan? Oke. Oke. Lanjut dah. Lanjut dah, Bu. Nah. Oh, itu sebenarnya. Kenyal ci, Dut. Hah? Kenyal ci. Sing. Man. Peluh cangkem. Kanti sumpang keles, angkep peluh keles. Oleh duni beli sing oyong-oyong. Engkén? Tunian ngukuh Indonesia, no? Hah? Tunian ngukuh Indonesia di. Tuh, tulis. Ibu ya. Duh, Déwa Ratu. Persiapan, persiapan. Persiapané? Ah, tunian, bo. Oké. Oké. Bo majalan, bo. Oh, majalan, dong. Lepas. Men. Jadi ngayah. Jadi ngayah, deh. Ah, jak beli. Ah, jadi dua, deh. Tingalé tuh semetoné ngantosang ci bagus, nih. Jangan dos nih. Iya, dos nih. Kéngkén né Ketut Kartala sing pesu-pesu, lho. Kartala masaya ajak pulas medem, nih. Ci, né asli dini, dong. Oh, né maka cira ci né nandurin kawang awak. Tuh, orang tutut. Tulih makejang semeton. Kéngkén semeton? Makejang cenik kelih, makejang pecing perot, makejang ayah. Wah, tapak ring Pura Kahyangan Puseh Désa. Né maka diri Pura Kahyangan Puseh nuwalang semeton makejang. Yén sing kéto, nah, paling semetoné né jani ada pawarah-warah, uling Ida mutar sesuunan, pang sida mapupul dadi usik sing kéto. Ida Palungguh Dalem. Mun. I Déwa Anom Pasirikan, termasuk liat. Tuh, ya. I Déwa Anom, tuh. Men kéngkén, men kéngkén? Ida Déwa Anom sané ngawekasang makejang panjak-panjaké. Nah, makejang panjak-panjaké, makejang pada patuh, makejang pada rata. Nu sing ada né kasta-kasta, makejang nu negak pada rendah, berdiri pada Podang piak, podang piak. Nah. Ida Palungguh Dalem. Nah, gitu. Nih. Men. Sing kéné sing kéto dadak abang tangkil Ida Palungguh Dalem. Wah, sing jaganan beli, jang. Deret kawibawan. Ida Betara Dalem kéto. Dia jadi jalan. Dalam. Pendak Ida Balu. Tuh. Terang bajang eman dia. Kekayon Ratu Mas Manik. Jalan ngaliang tegak tongos. Pang sing ulian benyo itu pun. Kenapa nih? Masunaran tut sayuta. Wibawan Ida Palungguh Dalem, Li. Dadi Sang Hyang Surya nyinarin jagat raya. Masunaran, masunaran tegal itu. Lantuan perpawan itu, Tejo alias saya. Duh, Déwa Ratu Wida, Betara Wisnu Jalatara, Duh, ayo. Minakadi, oh, pinaka tetepangan gedé. Di jagat timbul was Sukawati. Yadnya paraga sedek jagat, neduhin panjaké makejang. Dija aliang kisahé. Iya, iya, agak siapkan kandang banyak bersih. Maya cingak, iya, tuh. Ngaji mana pada banyak-banyak, gitu. Oh, ngaksamaning ulun. Maring Hyang Hyanging Betara, maring Kahyangan Puseh Désa Singagede. Oké, oké. Tan kekeneng cakra pinulah dening Indra. Tan kekeneng cakra pinulah. Cerakan kumakera punika. Sang Ratu Titiang. Ayo kita nunaning pariatna. Supawijilan sira Deleng Bupati. Napa neparana ring Supawijilan Ida Betara Dalem? Aduh. Cerakan kumakera. Inggih, titiang. Enak, enak, kawingking sira. Taturi lampah sira tuan. Nah, jani lan peparengé lampah sira jalan. Baik, sugra titiang sairing, sairing, iring sapamargan. Nah, jalan pun. Terus. Sugra titiang Ratu. Durus, Ratu, durus. Titiang siaga. Napa nyuwun? Sugra titiang. Aliang tidak tuah. Paman, Paman sayangan Aci ajaka dadua. Bilih ada ané mabat tangkilang Paman ring Aci. Warah, warah kakena ngaran. Déwa Ratu baos tutut. Apa nak tetujon pamané jalan jani baosang? Inggih, Ratu Betara Alam. Jeraga. Wah, sahanané pajak pretak cala prasama. Iya, iya. Sampun atagila ring jengkata kaya mangké. Pajak, pajak. Ya, kajak makejang. Patih. Para patih, bau danda di mantri. Cukup pada siaga, gitu. Siaga. Nangkilang Ida Palungguh Kala. Sahanané para paladika sampun anadamaken kanang yadnya maring kanang pura Désa Guseng. Nggih. Yadnya makaunan sira Aji yadnya anadamaken maring kanang pura Désa Sukawati, yadnya anadamaken maring kanang pura Désa Guseng. Oh, sida, Tut. Sing ada lén pakayun Ida Beli. Men. Ida gelar yadnya, déwa yadnya gelar. Sing ada lén. Gelar déwa yadnya ri Kahyangan Puseh Désa ri Balé Agung. Memang. Kena dunung panjaké riki. Kawéntenan panjak. Mangkin, lah, watak sahanané para pretak cala. Lah, ia tangkil lawan sida sang Pucawara kaya mangkin. Maka dia laku, lah, mister nak kena celaka. Gén paman, gén paman. Né dani jalan Beli ngajak cai. Nangkilang Ida. Aduh, pada jalan. Ida Bhagawanta juga. Bhagawanta duéné. Apa? Sira Sang Dwijawara yadnya menggunakan kanang yadnya. Yadnya makaunan satwika yadnya, kanang yadnya kaya mangkin. Beli ajak kejang. Nah. Utus antuk Ida nangkilang Ida Bhagawantan Ida. Nunas mangda Ida siaga ngentoran karya di Kahyangan Puseh, Kahyangan Désa. Inggih yéning sapunika durus. Palinggih Ratu titiang sareng pelih titiang jagi nadap tangkil ring Ida Bhagawanta druwé. Durus, durus, durus. Sama kana tuan praya apa mriku? Sedia. Jero Dalem Sukawati.